Ghulâ ghun ri'-bâri'ân ghun ngèdhing kabhâr, ngèdhing kabhâr, satèya ya' ternyata ècèng-pancèng leddhu' ongghu. Ghulâ ghun ngèdhing kabhâr bâdâ orèng can, sala, andi' lakè paghi' apacaran, paghi' anu-anu èko. Masa' can. Adhu, bânnya' èko. Ya Allah, sanapa teppa' ka rèng Jember kana'. La haula wala quwwata illa billah. Mayu atobhât. Mayu, mayu. Nongngep jhâ' la-pola. Nongngep jhâ' la-pola. Jhâ' la-pola, jhâ' ambuwâghi jhâ' sampèyan bârâ'dinè malaèkat ta' andi' napso. Èpacentar bân malaèkat Mungkar Nakir sampèyan. Sampèyan ghi' bâdâ è katèl, lorè èamba' bân malaèkat Mungkar Nakir. Patoron, dhuli patoron, dhuli patoron. Arè sè dâ' karè naprè. Arè dâ' sè karè naprè. La andi' lakè, ghi' alakè polè. Dâ', patoron, patoron, patoron. Paèberri' penthongan sè jâ-rajâ. Kenthong-penthong kadhârè sè malolo ètabâng bân bâ'na. Marè berri' kenthong-penthong sè rajâ'ân polè. Adhu, ya Allah, iku. Ya, kene serre, re, re, sè kedua, re. San la dhâddhi kadhâ' jârèya kene serre. Mon pas ta' ètemmo ka mappa' endâ' emma'a. Tèngghâl kaulâ mangkèn, jârèya embiyan sè cèng-mancèng. Engko' la dhâr-bhendhâr. Adhu, wa' dâlâ labu ajâ. Karena terus terang, mana? Mana Abbas, Abbas, Abbas. Terus terang, bâ'-abâ'ân mon ghi' enga'a ka ana', dhâng-kadhâng maghi aka' tèngka, ghuru, aka' tèngka, ghuru, enga' ka ana', tèngghi. Sè, ma' tao san dhâddhi. Èngghi, wa. Ya. Ya, kor enga' èko. Mangkana kaulâ kan ngoca', mon enga' ka ana', pas anu, ro, ngètèk, ro. Adhu, tao. Enga' abâ' tèngghi, aèn, èntèk ghâllu-ghâllu. Mempermainkan rèng binè', rèng binè', rèng binè'. Èngghi mon abâ' ta' andi' ana' binè'. Èngghi, kan? Terus terang, ghulâ carèta. Nèka hadis. Marè dhingngaghi. Nèka hadis. Bâdâ orèng lakè' amit ka Nabbhi azina'a. Hadis ini. Bâdâ orèng lakè' amit ka Kanjeng Nabbhi mau melakukan zina. Terus kemudian Nabi Muhammad menjelaskan, "Dâ' remma jârèya mon pas sè zina bâ'na ompama pas ampon bâ'na zina orèng, bu ca' la pola caro. Enjâ', ca' la pola ghulâ caro. Dâ' remma mon teppa' ka anan, bu ca' la pola. Dâ' remma mon pas teppa' ka tarètan bâ'na zina bâ'na, bu ca' la pola." Iyâ dâ' iyâ kèya, bâ'na ma' amit azina, jârèya anan orèng. Jârèya tarètanna orèng. Jârèya bisa embu'na orèng. Huh, èsep san la dâ' iyâ. Tompes, Cong, mon la dâ' iyâ, Cong. Èngghi, kan? Bâh, mon napso, sapa sè ta' terro? Betul? Ampon jhâ' ghi-tèngghi empèyan, ghulâ kèng tako' ka Allah. Ampon jhâ' ghi-tèngghi. Ampon jhâ' ghi-tèngghi. Kènga'è, empèyan andi' ana' binè'. Dâ' remma ghu'-lagghu'. Tako' kabbhi kèyaè, kowa. Adâ' la tompes pèssèna la. Dhâddhi artinya apa? Ana'na empèyan sè pamondhuk di pesantren-pesantren ghâruwa. Dâ' remma mon pas èanu bân na'-kana', tatangghâ, èn-laènna. Iyâ kan? Pas kemudian dia, bang, umpama, engko' ta' endâ', kèng dâ' remma mon pas didolimi bân kè'-lakè'. Gara-gara abâ' berbuat seperti itu. Oleh karena itu, torè tobat mangkèn. Dâ' remma kèya, ghulâ lambâ' pernah melakukan ini, pernah melakukan, pernah melakukan ini. Bahkan ghulâ lebur alako nga' ghânèka. Bahkan ghulâ segghut alako nga' ghânèka. Kènga'è, pintu taubat tidak pernah ditutup oleh Allah. Dhâddhi, empèyan sè can sè ghi' buru, ro. Sè apèt-rempèt lakè, ro. Bâllu, ro. Sapa sè ngako jhâ' rèng ngako ghi' buru? Ompama apèt-rempèt lakè, ro. Ompama ghi' ta' tobuk rèng lakè' sèttong, ro. Itu dulu. Katakanlah sudah tutup lah. Ayo, mulai malem mangkèn. Kita atobhât ka Allah Ta'ala. Tapè, ghulâ bân sampèyan mon kadhung atobhât, pas nangès ka Allah Ta'ala, mènta sapora, dhâng-kadhâng kadhung bhâghus, pabhâghusân bân orèng sè bhâghus, Pak. Ma' sapanèka, ghi? Karna sè ghi' bhuru sè mènta sapora ka Allah Ta'ala, aromasa rajâ dhusa, rajâ dhusa, rajâ dhusa, nangès malolo ta' ambu. Sè la kadhung bhâghus dâri partama, pas dhâng-kadhâng pas aromasa lebbi bhâghus katèmbhâng orèng laèn.